oix zuqc faix fim taux mbuo hnamv nyei mienh. Mv zeiz dauh dauh mbuo haih nduov hnamv hnamv benx mbuo nyei sai-doix nor, oix zuqc za'gengh bun dongh Tin-Hungh mbenc bun mbuo wuov dauh cingx daaih haih bun mbuo nyei hnamv mienh hnangv. Yie yaac mbuox yie nyei fu'jueiv, yie yaac mbuox nduov wuov mienh lunx mienh, dauh diuh leiz, maaih mienh lunx mienh dongh gaengh dorng jaa wuov, mv baac maaih dauh maiv nyei fai? Maaih nyei fai? Dongh gaengh dorng jaa nyei, maaih deix nyei. Dauh diuh leiz, maaih deix yie buatc nduov wuov, mbuo yiem ndau corc lunx nyei gaengh dorng jaa. Dauh diuh leiz, jienv jiex nyei leiz, wuonv jiex nyei leiz bun meih mbuo se meih mbuo nyei buonv-sin, meih mbuo nyei buonv-sin. Se gorngv wuov dauh dorn ninh taaih meih, wuov dauh dorn ninh hnamv meih, wuov dauh dorn mbuoqc Tin-Hungh, ninh mv dauh guaih zoux dorngc meih nyei buonv-sin nyei leiz. Ninh mv maaih leiz hluo meih, ninh mv maaih leiz muoqv meih, cuotv liuz meih bun leiz ninh. Se gorngv haaix dauh m'jangc, haaix dauh dorn, ninh maiv zaangv taux mv kamx leiz, ninh buoz-zaux siepv, ninh nzuih siepv, ninh zoux nyei sic beqv bun cing gorngv ninh maiv zeiz dongh meih horpc zuqc zipv jiex dauh. Maiv gunv ninh gorngv waac ndongc haaix gaam, ninh maaiz haaix nyungc zingh nyeic ndongc haaix nzueic ndongc haaix longx bun meih, naaic benx ga'nyiec beng hnangv, benx jaav nyei zorng ga'nyiec hnangv. Hnangv naaic, mienh lunx mienh longc jienv jiex dauh diuh leiz aqv, meih mbuo ganh nyei leiz naaic aqv, mv dungx bun ganh dauh daaih zoux dorngc meih mbuo nyei leiz. Se eix leiz se zaangv ganh nyei buonv-sin cing-nzengc. Mv zeiz zipv zien dongh wuov Tin-Hungh mbenc daaih wuov dauh bun mbuo naaic, ninh maiv leiz bieqc taux mbuo nyei sin, bieqc taux mbuo hnyouv, cuotv liuz mbuo bun leiz ninh. Mbuo haih nduov wuov nyei beiv mangc taux nduov wuov nyei Ging-Sou gorngv, mienh mangc beih, Tin-Hungh mangc hnyouv. Yiem Cong-Mengh Sou 20 zaang 27 yiemc gorngv, mienh nyei hnyouv se Ziouv nyei dang, zaah mangc gu'nyuoz ndo jiex nyei dorngx. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv se benx Tin-Hungh nyei dang. Cong-Mengh Sou 20 zaang 27 yiemc. Hnangv naaic, mbuo yiem hnyouv hnamv nyei sic, mienh muoz-doic, yiem hnyouv hnamv nyei sic, mbuo yiem hnyouv mbenc nyei guv guaix za'eix haaix nyungc oix hoic ganh dauh, oix zoux bun ganh dauh naaic, mbuo mbenc hnamv gaengh gorngv cuotv, Tin-Hungh zungv hiuv nzengc mi'aqv. Yietc nyungc mienv ninh haih zoux duqv, caux yietc nyungc ninh haih zoux mv duqv se, mienv naaic se gorngv mbuo gorngv cuotv daaih, mbuo benx cuotv liuz nor, zuqc naaiv mienv ninh cingx daaih hiuv. Mv baac se gorngv mbuo mv gaengh gorngv cuotv, mbuo mv gaengh mbenc taux wuov ndaangc nyei jauv naaic, mienv ninh maiv hiuv, kungx Tin-Hungh hiuv hnangv. Weic naaiv maaih deix mbuo mbeix mbeix taux ndau wuov mienh yietc dauh mienh nzuonx seix, maaih deix naaic nyei. Mienh nzuonx seix mingh liuz aeqv, mbuo kungx mbeix buatc taux wuov dauh mienh haeqv mbuo gamh nziex. Wuov dauh mienh hnangv yie ziouc mangc mbuo mangc nor, ninh yietv leih baamh gen liuz aeqv, ninh njiec deic nyuoqc fai mingh tin-dorngh mbuo naaic hnangv. Ninh maiv haih da'gaang nzuonx daaih mbienv caeng dangx, mbienv naaiv mbienv wuov nyei haeqv mbuo naaic, ninh maiv haih zoux naaic. Saadaan haih dorh ninh nyei juoix, haih dorh ninh nyei fangx zeiv daaih haeqv mbuo, haih zoux hoic mbuo. Nzangc Ziouv oc, se gorngv mbuo buatc wuov dauh mienh, ninh zungv haih yiem ndau houx hnangv yie zungv lui baeqc houx baeqc, yie daic mingh nor, mbuo ndau wuov mbeix mbeix nor, mbuo zungv buatc Yesu mv yiem ndau houx, mbuo mv duqv buatc Yesu ganh yiem ndau houx, zeiz nyei fai? Weic zuqc mienv hiuv duqv gorngv mbuo, ninh dorh haaix nyungc bangc, dorh haaix nyungc ndau houx daaih bun mbuo haih jangx duqv wuov dauh mienh. Naaic benx mienv nyei za'eix hnangv. Hnangv naaic, mbuo zoux siang-sienx nyei mienh wuov, mv dungx sienx meih mbuo nyei mbeix, mv dungx cai meih mbuo nyei mbeix, mv dungx ndau wuov nzauh meih mbuo nyei mbeix, mv dungx aengx mingh ndau wuov lorz mienh daav sic fai lorz mienh tengx meih mbuo bieqc hnyouv meih mbuo nyei mbeix. Tin-Hungh oix bungx, oix biux mengh haaix nyungc bun meih mbuo naaic, ninh zungv bun mbuo bieqc hnyouv longx nyei. Meih mbuo nyei mbeix nyei mbeix yaac mv haeqv mbuo. Tin-Hungh oix biux mengh haaix nyungc ninh haih bun ganh dauh longc Ging-Sou porv mengh fai mienh zunh doz fai ganh dauh dorh ndau wuov ninh nyei waac daaih orn hnyouv meih mbuo fai Tin-Hungh bun nyungc mbuo naaic, mbuo duqv hiuv duqv cing nyei, mv zeiz ndau wuov haeqv zuqc fai mv bieqc hnyouv. Hnangv naaic, mbeix nyei jauv, se gorngv meih mbuo haaix dauh sienx mbeix, Saadaan oix box mbeix mbuo gauh camv jiex. Se gorngv meih mbuo haaix dauh gamh nziex meih mbuo nyei mbeix, mienv oix dorh mbeix nyei jauv daaih haeqv mbuo gauh camv jiex. Weic zuqc mbuo bun qangx ninh, ninh dorh naaic daaih haih nduov duqv mbuo, dorh naaic daaih haeqv duqv mbuo. mbuo, liuz ninh oix dorh naaic nyungc daaih jaa dauh zoux hniev bun ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv gamh nziex mbeix, weic zuqc mbuo Singx Lingh yiem mbuo wuov dauh wuov gauh henv jiex, gauh maaih qaqv jiex yiem baamh gen wuov dauh. Se eix leiz se Tin-Hungh bun qaqv mbuo, bun lingc mbuo hingh jiex nyungc-nyungc mienv nyei hmuangx nyei za'eix mi'aqv. Mbuo mv koi qangx bun ninh, ninh mv haih bieqc mbuo nyei maengc. Liuz naaiv mbuo yaac haih duqv buatc taux ndo wuov Yo^han 8 zaang 12 yiemc, Yesu aengx njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Yie se njang liuz baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Mouz dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv zipv njang bieqc mbuo nyei maengc. Njang bieqc mbuo nyei maengc daaih, hmuangx oix zuqc gaanv jienv cuotv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mouz dauh mienh yietc dauh mienh nyiex yietc dauh mienv. Mbuo cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, mbuo domh mienh gorngv mbuo tim jienv mienv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zingh gorngv longx ciouv zungv mbuo zorqv zuqc nyiex dauh mienv, maaih dauh mienv gan jienv mbuo, weic zuqc domh mienh nyei waac gorngv mbuo tim, tim haaix nyungc fai tim maaih dauh mienv aqv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei njang, Singx Lingh njiec mbuo nyei hnyouv, zoux gong gunv mbuo, benx mbuo nyei Ziouv liuz, wuov dauh mienv wuov oix zuqc gaanv jienv biaux cuotv, ninh mv maaih leiz yiem naaic, ninh mv haih hingh jiex Singx Lingh. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh, haaix dauh yietv zipv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei njang oix bieqc wuov dauh nyei maengc, hmuangx nyei jauv oix zuqc gaanv jienv biaux cuotv. Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yie yietc liuz maiv guangc meih. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux meih mbuo. Tin-Hungh nyei waac laengz bun taux meih caux bun taux yie. Hipv^lu 13 zaang 5 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo nyei nqox haih guangc mbuo fai? Mbuo fu'jueiv haih guangc meih mbuo fai? Mbuo hmuangv doic haih guangc mbuo fai? Mienh muoz-doic haih guangc meih mbuo fai? Mv baac yie maiv guangc meih mbuo. Yie maiv guangc meih mbuo. Yie maiv leih meih mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei domh mienh diex maac, a'nziaauc doic, haaix dauh deix, maiv maaih haaix dauh haih hnamv meih ndongc Tin-Hungh hnamv meih. Se gorngv mbuo wuonv hnyouv mbuo nyei hnamv yiem cai-doix, yiem ganh dauh nor, maaih norm hnoi mbuo oix ndortv hnyouv, weic zuqc mbuo nyei cai-doix yaac maiv caux mbuo yietc liuz yiem. Mbuo nyei domh mienh diex maac yaac maiv caux mbuo yietc liuz yiem. Mbuo nyei fu'jueiv jiex dauh yaac maiv yietc liuz caux mbuo yiem. Aengx gorngv mbuo hietv hnyouv camv jiex yietc dauh mienh yiem baamh gen hnangv nor, ih hnoi dauh mienh nzuonx seix mingh nor, mbuo ndortv hnyouv camv dorngx zuqc. Mv baac se gorngv mbuo hietv hnyouv bun Tin-Hungh, mbuo nyei hnamv liepc yiem Tin-Hungh, ziex nyungc ndortv nzengc, mbuo mv ndortv. Ziex nyungc leih nzengc mbuo, mv baac mbuo corc maaih wuonv nyei dorngx. Jangx jienv Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc, Yesu gorngv mbuox meih caux yie, Yie yietc liuz maiv leih meih mbuo. Hnangv naaic maaih qangx mbuo ganh ndoqc, ndoqc ndoqc nyei yiem biauv, mbuo ganh yietc dauh hnangv ndoqc ndoqc nyei, haiz nzauh gau, haiz ndoqc gau, mv baac mv zeiz mbuo ganh hnangv. Yesu caux mbuo yiem jienv nyei, Singx Lingh caux mbuo yiem jienv nyei. Matv^taai Sou 5 zaang 16, 14 mingh taux 16 yaac borqv jienv mbuox mbuo, Meih mbuo se hnangv njang weic ziux baamh gen, weic ziux baamh mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx mienh maiv bueix, yaac maiv maaih mienh jiemv njiec dang daaih zorqv tongv nqopv jienv dang daaih don dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. 16, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc ceng meih mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-dorngh Diex, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, meih mbuo benx dang, meih mbuo yiem norm laangz naaiv, mbuo dangh mbuo nzuonx, dangh hnoi mbuo nzuonx mingh, meih mbuo benx dang ziux njang yiem meih mbuo nyei laangz. Tin-Hungh nyei njang oix ziux njiec mbuo hmuangv doic, liuz haih aengv cuotv bun ganh dauh buatc. Yie jangx zuqc wuov zanc yie mbuo laanh, yie mbuo yiem ndaangc yie mbuo njiec nyei ziangh hoc, dongh naaic laangz mienh naaic, yie mbuo lungh muonz mienv nyauv ninh mbuo. Maaih jiu-baih mienv jiex daaih zunc ninh mbuo nyei dungz. Dungz naaic ziangh guanh nyei ndun, ndun nyei tiux faaux. Aav dangh mienv aengx zunc dungz ziangh guanh nyei lopc, lopc nyei njiec. Aeqv, wuov mbuo mienh se bueix baac coux, aeqv, dungz daaih taux jiex ga'ndiev, coux daaih mbeux, wuov nyei caengx, ziouv nyie nzengc daaih, jiu zungv mv maaih doic, yiem gaengh ndau se ngongh nyei nyei jiu bieqc biauv daaih. Jiex muonz daaih wuov nyei maaih ziangh guanh nyei mienv hnangv nor nyauv ninh mbuo deix saeng-kuv, yaac nyauv deix mienh haih bueix m'njormh. Aeqv, yie mbuo mv duqv nduqc maaih deix sic. Aeqv, yie mbuo yiem bieqc sunx nyei ziangh hoc, yie mbuo yiem sunx nqa'haav, yie nyei ong-zeiv oix zuqc cuotv sunx mingh ziouc ninh nyei youz. Aeqv, yie mbuo za'naaic se jienv ninh mbuo biaux njiec taux ndiev, korng laan, korng dei, liuz dorh yie mbuo mingh taux wuov jiex korng fongc doqc hlen. Gorngv maaih korng fongc yiem jiex korng laan ninh hiuv yiem deix. Daauh muonz yie mbuo mingh taux naaic mingh, bueix naaic, daauh muonz ninh mbuo lauz mienh za'naaic sekv njiec nyei, duqv m'njormh bueix longx gau. Maaih deix aqv, jiex ndorm aqv, zimh jienv naaic aqv. A'hmuangx mienv gox mbeix yie mbuo, mbuox yie mbuo gorngv, mbuo heuc duqv guanh mienh daaih taux yiem meih mbuo nyei laangz, benx yietc norm ndo wuov nyei ndiev-mungv. Ga'naaiv zaaux jienv meih mbuo nyei laangz, yie mbuo oix bieqc yaac noic mv duqv bieqc, yie mbuo oix mingh taux fatv yaac mv haih mingh noic mv duqv taux fatv. Mv deix mienh meih mbuo oix zuqc zunc cuotv meih mbuo nyei laangz mingh, mv haih yiem meih mbuo nyei laangz. Ninh mbuo zinh naaic jienv daaih, haaix deix mienh laaic, haaix deix mienh laaic, naaic cuotv gorngv, o, yie mbuo yietc buonc sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem wuov jiex oix bun yiem sunx biaux njiec taux norm laangz. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei njang, Tin-Hungh nyei dang oix ziux taux mbuo, mbuo mingh taux haaix, mbuo oix aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc bun yiem hmuangx nyei mienh buatc. Saadaan yaac oix zuqc suei Tin-Hungh nyei qaqv. Se gorngv mbuo dengv Yesu nyei mbuox, Saadaan yaac oix zuqc suei Tin-Hungh nyei qaqv, weic zuqc Saadaan ninh benx ndo wuov gauh mau jiex Tin-Hungh. Wuov zanc Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc, Saadaan yietv buatc Yesu, oix zuqc guei njiec baaix Yesu. Ih zanc mbuo dengv Yesu nyei mbuox, Saadaan yaac oix zuqc guei njiec baaix Yesu nyei norm mbuox. Ninh yaac oix zuqc muangx mbuo longc Tin-Hungh nyei mbuox, longc Yesu nyei mbuox zoux nyei gong. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv gamh nziex, mbuo duqv hingh jiex mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo yiem haaix mbuo yaac benx norm-norm dang, yiem haaix mbuo yaac maaih norm njang hnangv Yesu mbuox mbuo nor, mbuo zuqc ei naaic zoux. Tov bun mbuo jangx jienv meih mbuo benx Tin-Hungh hnamv haic wuov deix. Mbuo benx Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv cuotv daaih nyei baeqc fingx. Meih mbuo yiem haaix, Tin-Hungh nyei njang oix ziux njiec meih mbuo. Da'faanh meih mbuo mv zoux, meih mbuo mv oix dorngx daaih laanh jienv dangv jienv norm njang, Tin-Hungh nyei njang duqv oix ziux njiec mbuo nyei maengc. Tin-Hungh duqv oix ziux goux mbuo. Tin-Hungh duqv oix korv-lienh mbuo, dongh wuov baamh mienh duqv korv-lienh taux mbuo wuov. Maaih qangx yie duqv gorngv waac hniev nyei bun meih mbuo. Maaih qangx yie mingh tov meih mbuo nyei hnaangx camv nyei. Maaih deix mbuo zungv diev mv duqv ziangx ndo wuov oix zuqc liouc wuom weic cuotv. Mv baac yie sienx gorngv weic mbuo maaih mun, mbuo cingx daaih maaih dorngx bun Tin-Hungh dorngc mbuo. Weic mbuo maaih mun, mbuo yaac siev duqv bun Tin-Hungh, yaac siev duqv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh weic mbuo nyei mun oix dorngc mbuo henv jiez daaih. Tov Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh haih zieqv Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei zien hnamv. Mbuo hoqc nyei jauv, Yesu jienv naaiv aqv.